horluyor musunuz geceleri? Horlama biliyorsunuz her türlü sağlık sorununa sebep veriyor. Ama en önemli sağlık sorunu ise cinselliğinize engel oluyor. Horlama tam da bir aslında nefes alıp verme sorunudur. Ve siz doğru nefes almadığınız için, yani diyafram kasınızı doğru kullanarak nefes alıp vermediğiniz için horlama oluyordur. Dolayısıyla siz doğru nefes aldığınızda, diyaframı kullanarak doğru nefes alıp vermeyi öğrendiğinizde horlamanız da sona erecektir. Hangi pozisyonda yatarsanız yatın artık horlamayacaksınız demektir. Ama doğru nefes aldığınızda. Bunun için lütfen doğru nefes almayı öğrenin.